Ne govori mi više. Ne piše. Nema je nigde. Kao da sam izbrisan iz njenog sveta, iz njenih misli. I znam, ona je nastavila dalje. Bez mene, bez osvrtanja. Ali svake noći ona se vrati. Ne stvarno, već u snu. U tim tihim prostorima gdje srce još uvijek pamti ono što razum pokušava da zaboravi. U snovima mi se smeši. Kaže mi stvari koje nikada nije rekla. Gleda me kao nekada. I tada, bar na tren, sve izgleda stvarno. Ali nije. I to boli najviše. A ja se budim. Umoran. Ne od sna, već od nade. Od pitanja bez odgovora. Od osjećaja da sam bliži onome što više ne postoji, nego onome što jeste. I to se ponavlja. Noć za noći. San za snom. Bez prestanka. Bez milosti. Zašto je još tu kad više ne postoji? Kako neko koga više ne viđaš uspe da ti ostane najživlji kad zatvoriš oči? Nisam rekao s Bogom. I možda je to razlog. Ili možda ona je otišla, ali osjećaj nije. Možda snovi nisu ništa drugo nego posljednji način duše da ostane blizu onoga što srce još uvijek voli. Ali jedno pitanje me ne pušta. Zašto je još uvijek sanjam? Kao da nikada nije otišla. U stvarnosti, ona više ne postoji u mom životu. Nema poruka, nema poziva, nema slučajnih pogleda na ulici. Sve što smo ikada imali, izbrisano, obrisano, izbledelo. Njen osmeh koji sam znao napamet, sada je samo sjećanje koje bledi svaki put kad pokušam da ga zamislim. Njene reči, ne čujem ih više, osim u snovima. Na društvenim mrežama više me nema. Ne postoji više ni trag. Kao da sam bio stranac koji je nakratko boravio u njenom svetu, pa nestao. I možda sam to i bio. Možda sam preuveličao sve. Možda sam više želeo nego što je ona ikada osjećala. Ali znam da sam voleo. Onako tiho, bez velikih scena, bez drame, samo celim sobom. I možda baš zato boli ovako tiho, ali duboko. Ljudi misle da kad neko ode, ti nastaviš, da vreme briše tragove. Ali ne briše. Nekad je neko bio deo tebe. Nekad si ga nosio u svakom dahu. I sad, iako je prošlo vreme, ostalo je nešto nevidljivo. Praznina koja govori tiše od reči. Znam da je ona nastavila dalje. Vidim to. U njenim očima koje više nisu moje. U slikama gdje se smeje, a ja više nisam razlog. I to je u redu. Ljubav ne mora da traje za uvek da bi bila stvarna. Ali tišina koju je ostavila traje i širi se, kao eho koji ne zna kad da stane. Ponekad se pitam da li je ikada i razmišljala o tome kako smo nestali. Da li je, makar na trenutak, osjetila ono što ja još uvek nosim. Ili je to bio samo moj san, čak i dok smo bili budni. Poželim da sam rekao više, da sam je pogledao posljednji put, da sam bar rekao s Bogom. Jer kad nešto završi bez kraja, tvoj pokušava da ga pronađe iznova. Svake noći. I tada san dođe. I ona s njim. I tako stvarnost ostane tiha, dok snovi viču ono što nikada nije izgovoreno. A ja ostajem zaglavljen, između onoga što je bilo i onoga što nikada neće biti. A najgore od svega, niko ne vidi to u meni. Smejem se, radim, pričam. Ali sve vreme nosim je, iako znam da je više nema. I iako čutim, ona u meni viče. I svaki dan to me podsjeća da nisam još otišao od nje. Iako je ona otišla od mene. Možda niko ne zna. Ali ja znam. I to je dovoljno da boli svaki dan ponovo. Snovi su postali mesto gdje je ona još uvek živa. Ne dani, ne uspomene. Već noći, one tamne, tihe noći kada srce otvori vrata koja razum danju zaključava. Tada dolazi. Bez poziva, bez najave. Uđe u moj san kao da nikada nije otišla. I svaki put ja poverujem da je stvarno tu, da se vratila, da opet pričamo, smejemo se. Ponekad me pogleda onako kako je nekada znala, kao da čita ono što ne izgovaram i budim se sa njenim imenom na usnama. Ali stvarnost ne zna za te snove. U stvarnosti ona je daleko, a ja sam ovdje, zarobljen u tim noćnim iluzijama koje više ne znače njoj ništa, a meni sve. I što je najgore, snovi su počeli da bole više nego stvarnost, jer makar u javi znam da je kraj. U snu
Svaki put je početak. I to umara. Više nego bilo šta drugo. Ne od spavanja. Već od nade koja se vraća svake noći, samo da bi umrla svakog jutra. I svaki novi dan moram ponovo da je pustim da ode, da je izgubim. Iznova, iznova, iznova. Bez milosti, bez predaha. Kao kazna što sam je voleo više nego što sam smeo. Pitam se, zašto ne zna da stane? Zašto nastavlja da mi je vraća, kad zna da ne mogu da je imam? Možda nešto u meni i dalje veruje, ili samo ne zna kako da pusti ono što je postalo navika, jer možda ona više nije osoba, već osjećaj. I taj osjećaj zna kako da me pronađe u najdubljoj tišini. Ponekad poželim da ne sanjam više, da mi da pauzu, da zaborav konačno stigne. Ali kad pomislim na to, shvatim da su ti snovi, koliko god boleli, jedino mesto gdje je još uvek mogu imati, gdje mogu čuti njen glas, gdje još postojimo, gdje još traje ono što se u stvarnosti raspalo, gdje još ima mene i nje. Možda zato snovi dolaze, ne da me muče, već da me spoje sa onim što ne želim da izgubim. I možda to nije slabost. Možda je to moja posljednja istina. Ona koju nikome ne pričam. Osim vama ovde. Jer ovde, makar neko možda razume, makar neko osjeti isto. Ako si nekada sanjao nekoga ko te je zaboravio, piši mi. Možda nismo sami u ovome. Možda nas ima više nego što mislimo. Možda je ovo mesto, među rečima, naše sklonište. Zašto još uvek sanjamo one koji su nas zaboravili? Možda zato što snovi ne poštuju stvarnost. Oni ne znaju da je gotovo. Ne prate statuse na mrežama. Ne broje koliko dana je prošlo bez poruke. Oni znaju samo jedno. Osjećaj. A ako taj osjećaj nije nestao, snovi ga i dalje vide kao istinu. Postoje teorije koje kažu da mozak kroz snove pokušava da zatvori ono što je ostalo otvoreno. Nedovršeni razgovori. Neizrečene istine. Nedostajanja koja nisu smela da se pokažu. I zato u snovima dobijamo ono što u javi nikad nismo imali. Priliku. Priliku da je opet vidimo. Da kažemo šta nismo smeli. Da čujemo ono što nikada nije rečeno. Ali snovi nisu uvek lepi. Nekad su kazna. Podsjetnik. Ogledalo tuge. I to je ono što boli. Što nam ne daju da zaboravimo, ali ni da ozdravimo. Drže nas na ivici prošlosti, bez dozvole da zakoračimo u sutra. Možda ih sanjamo, jer deo nas i dalje čeka. Ne njih, već osjećaj koji smo imali pored njih. Jer više ne tražimo osobu, nego verziju sebe koja je volela iskreno, koja se nadala. Snovi nas možda vraćaju ne njoj, nego nama samima, onima koji smo bili dok smo još verovali. I to je najteže, jer tada shvatiš da ono što ti nedostaje nisi ni ti, ni ona, nego to vreme, taj osjećaj, taj prostor između pogleda i tišine, ti trenuci kad je sve bilo jednostavno i ti si bio sio, bez rupa. Neki kažu da je vreme lek, ali ne leči sve. Ponekad samo naučiš da nosiš ono što ne može da se izbriše, a snovi, oni to znaju i zato se vraćaju, da nas podsjete na ono što još boli, jer što boli, još je živo, još postoji, još diše u nama, čak i kad čutimo. Ako i ti nosiš snove koji bole, ne čuti. Piši mi, reci u komentaru, koga još sanjaš i zašto. Podeli to, ne da bi zaboravio, već da bi bio manje sam. Jer reči su kao svetlo, osvetle ono što tamo drži u tišini. Jer ponekad, kada neko drugi kaže, i ja isto, bol postane tiša, manja, lakša. A ako si novo ovdje i osjećaš da ovaj glas razume tvoje tišine, pretplati se. Ovdje pričamo ono što drugi ne znaju da slušaju. Ovo je mesto gdje tvoje tišine imaju ime. I svaka reč ovdje zna kako boli. Nisam rekao s Bogom. I možda je to sve što je ostalo između mene i nje. Tišina bez kraja. I u toj tišini, noćima kasnije, i dalje je sanjam. Kao da je ostalo još nešto da se kaže. Kao da srce nije prihvatilo ono što razum već zna. Ona više ne zna za mene. Ne misli. Ne traži. A ja ne progonim nju. Progonim sećanje koje ne zna da nestane.
Progonim osjećaj koji se ne da isključiti. Sanjam je ne zato što želim, već zato što duša nije naučila kako da je zaboravi. Možda je to normalno. Možda svi mi nosimo nekog koga više nemamo. Možda je svaki čovjek zbir svojih izgubljenih delova. A ja, u meni je još deo nje. Deo tog smeha, te tišine, tih snova. I ne mogu da ih izbacim, jer čim zatvorim oči, ona kuca. Nema vrata koje mogu da zatvorim pred snom. Nema zakona u podsvesti koji kaže dosta, jer nije bilo kraja. Samo pauza. I u toj pauzi ja živim i čekam. Ne nju, nego mir koji nikako da stigne. Ponekad se pitam da sam rekao s Bogom da li bih je sanjao manje, ili je snovi pronalaze i bez našeg pristanka. Možda su snovi dokaz da osjećanja imaju svoj jezik i ne pitaju nas ništa. Možda me više ne pamti. Možda ne zna da još uvek živi u mojim snovima. I to je u redu. Ljudi zaboravljaju. Ljubavi blede. Uloge se brišu. Ali negde, među zvezdama koje samo san vidi, ja je još držim. Ne kao želju, već kao priznanje da je bila stvarna. I to je sve što imam. Jednu istinu. Da je postojala. I da je bolelo kada je nestala. I još uvek boli. Ne svaki dan. Ali dovoljno često da znam, nije otišla u meni, samo se sakrila dublje. A možda je to dovoljno. Jer u svetu gde svi beže od osjećanja, ostati iskren prema bolu, to je hrabrost. A ja biram da budem hrabar. Da kažem da još boli, da priznam da i dalje sanjam, da ne tražim odgovore, samo razumevanje. Zato, ako si ovde i osjećaš isto, pretplati se, jer ovde niko ne glumi snagu. Ovde snaga dolazi iz ranjivosti, iz priznanja, iz tišine, iz reči koje ne beže od istine. I možda, baš u toj tišini neko od vas prepozna deo sebe. I ako se pitaš, ako me više ne pamti, zašto ja još uvek sanjam nju kao da nikada nije otišla? Znaj, nisi sam.